Hello guys, phung kaham, mama no khichari chari tongo chwng hwnkhe. Khe norok naiya swkang ani video no kwtal, kwtal, jotono kwtal nukha hwnkhe like, comments khlaidi tei ani video kwtal nai tongnai khe subscribe khlaidi. Khe tabuk hwnkha khe chwng khichari chai tongo norok nukha na. Khe mama pura bwtwi khe se ma charsio, mama no khichari pura chana soya khe norok nuk tongna. Khe khichari chari baikha khe muthunani tabono muthu baikha khe chwng bazar thanani hinwi uansuk tonglaio ta. Hwnkhe ani mama no khichari chari paikha na. Bahai Tripura o le belai rung murung tong bagwi uanamani ang khe to thuwi chai se maliya. Hwnkha khe oko chini Praneswar da hin abo thwimani bagwi jotono kha khamlaijak. Hwnkhe Kisti Tripura thwima bagwi bo kha khamlaijak hai da chwng. Hwnkhe aboni bagwi jotono kaham tongbaidi. Hwnkhe mama no khichari chari baikha, takhai tobo tei kisa tongsu. Takhai chwng bazar o eko ready wngwi jotono ready wngwi nongkhorkha. Hwnkhe tabuk khe chwng mo lama o dek jora phai tongo. Pura lama hachalmani, lama hachalmani. Sai simaya obo aswk khe lama hachal. Hwnkha khe himwi tonglaio main road o thana bagwi chwng. Mama hinkhe to satung tungjaknani hinwi sari kono sati twi ma hailaio. Tangwi hinkhe satung tungmani norok bo saimana bwswk satung tung. Hwnkha khe tabuk hinkhe chwng himwi tonglaio mama bai. Pura satung tungmani, satung tungmani mama khe bo thwi basudorok mwktwrwi phaijak tongo. Tei kisa tongkho sogwinani main road o. Pura lama hachalmani nokni nongkhor kheno uanao. Bwtwi khe main road o sogwinai hinwi. Tobo takhe auto manwi auto kakha, mama hinkhe mwktwrwi se phaijak tongkha tabuk khe do. Pura mwktwrwi phaijakmani. Chwng bazarni phaiwi nongno phunukphinai. Tabuk khe bazarni phaiwi eko manwi rok tubumani nongno kisa phunukgwino. Tamo tamo hati khaikha nai tongdi. Hwnkhe chips rok tukha mamani bagwi obo to. Mamano khusi khaidrop hinkhe Maggi thainwi tukha, mayo khuijakha khe chanai hinwi. Aswk kwbang chaya bo Maggi bo, kisa kisa chao bini ojono. Hinkhe hati rok tamo tukha nongno phunukgwino. Omo khe ani hati khaimani aina se, ani hati aina se swkang ma paisio. Aina hinkhe bai thangkha, hwnkhe jora jora o mwkhang rok bo makeup khaina nango hinwi shampoo rok tukha, hwnkhe tai Frooti rok kisa thanda nwnggani hinwi tukha. Nokha mamani banta bo hamjago, bono khojainao. Hwnkha khe tabuk omo hwnkha khe muya, muya chana muchungni hinwi nokni mama phaichao chamale. Hwnkhe phatwi waisa waisa chana muchungo, mono ano rwkhai sapta kaitham rok tongano. Khe banta ang kisa kisa chabla hwnkhe. Obo hinkhe muya tei chunwi pai, chunwi pai tongmani tei chusa. Hinkhe piyaj o sikambuk. Omo khe chini ri rok. Hinkhe amswk pai tongkha hinkhe mamani bagwi nongno phunuknai kho. Mamani bagwi hinkhe tei kisa bag o dajak khna. Hinkhe bono bo paina muchungma bagwi manwi rok. Khe mo hinkhe mamani churi rabat ni, mo kaisa pai tongkha. Khe o bising rogo hinkhe juta rok siya bo, juta kwtal rok phunukliya nongno. Khe ani video aswk nung sinai.